Черхги цебелъун кӀаз гьечӀого, къараб тӀажу ретӀун хьвадулел гӀолохъанал ясазул эбел-инсуда тункулеб вагӀза рагӀизе бокьилан. Тункулеб жо кидаго лъияб букӀуларо. Аварагас абун буго, мун тӀагӀанлъун вукӀугели тенкулев чилъун. Нилъеда лъазе ккола руччабазда гӀайиб гьабизе бегьунгутӀи. Дица руччабазда щибго гӀайиб гьабуларо, гӀайиб бихьиназда гьабула. Доб КамАЗалъул прицеп дов шофёрас бачухъе улеб жо букӀула нахъ. Ва шаргӀалъ магьари чӀужуялъул чиясе лъула, чиясул чӀужуялъе лъуларо. Цо къоялъ дибирасе мекъса абунани, бокьарав чияс гьев дибирасда рикӀкӀичӀеб жоги толаро. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, руччабаз нич рехуларила, бихьиназ ццин бахъи рехун гурого. Цин бихьинал жал цӀуял лъугьараб заманиялъ дол руччаби лъугьула жеги цӀуяллъун. Нуца халабе, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀвазе тӀаде дол мунафикъзаби кӀанцӀараб заманиялъ, досул лъади Наилатица абулеб буго, жиндие ихтияр кьела жинца рас къватӀиб баккизабизе, чӀужугӀадамалъул гӀаврат бихьун гӀаги гьел чи нахъ чӀвазейин абун. Дос абула, дур цо рас къватӀиб баккизегӀан жиндие 100 сан къутӀ-къутӀун вазе бокьинила. Жакъа дол руччабаздаса квеш руго бихьинал. ГӀундузда тӀаде доларал расал, тӀадкъарал джинсал. Гьединго цо хьвади-кӀичӀарди. Мадинаялда цо гӀолохъанав вас гъадинан ине вихьарав ГӀумар асхӀабас гъежги ккун дов керкӀезавунила, мун унтун вугевищин абун. Нилъер гӀолохъаби бихьинал цере унтана руччаби унтизегӀан. Нилъеца цин бихьинал сагъ гьаризе ккола, гъал руччаби сагълъизе кканани. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ФатӀиматида цӀехолеб буго халалъун кканиги, гьаб кӀвар ругел суал буго, бищунго чӀужугӀадамалъе лъияб жо щиб жойин абун. Дой юцӀцӀун чӀола, нахъ юссун улаго ГӀали асхӀабасда абула радияллагьу гӀангьуялъ, чӀужугӀадамалъе лъияб жо бугила жий чияда йихьунгутӀи, жинда чияр бихьиналги рихьунгутӀи. Нахъвуссараб заманиялъ ГӀали асхӀабас хадуб аварагасда абула ФатӀиматица гьадин кьунила жаваб. Инсуда цее кӀалъазе бокьичӀого жий юцӀцӀун чӀанин, чӀужугӀадамалъе лъияб жо бугин жинда чияр бихьиналги рихьунгутӀи, чияр бихьиназда жийги йихьунгутӀи. Аварагас абула, гьия бидгӀатун минни, гьейгила жиндасан гьанал кесек. Жий рази гьаюралъ живги рази гьавулев, жиндир ракӀ квеш гьабуралъ жиндирги ракӀ квеш гьабулев. Аварагас ФатӀиматил гӀинде щурула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀодула дой, хадуб щурула дой, юххула. ЦӀехараб заманиялъ долъ абула, хадуб авараг накъулъун хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсуца абунила бищунго, жинда нахърайзеги муниги, а жив хвезе вугин гьаб унтуца. Жий гӀоданила, бищунго цее мун жинда нахърегӀулезул мун йикӀизе йигин абун жий юхханила. Асма бинту ГӀумайсица абулев, ФатӀиматица радияллагьу гӀангьа жинда абунила, жий бищун нечолеб жо бугин, хвезеги хун жиндир жаназа малиялда тӀад лъураб заманиялъ тӀаде рехараб доб хамидасан жиндир къватӀибе загьирлъулеб черх. Кир жакъа нилъер руччаби ругел, кир доб заманиялъул руччаби ругел, кир нилъер бихьинал ругел, кир долгъ ругел. Асма бинту ГӀумайсица абула, жий ХӀабашиялда йикӀанила, дозул бихьанила жинда гъамас табут гьабулеб, чӀужугӀадан хвараб маха жаниги лъун хабалалъе яччулеб. ЧӀужугӀадамалъ гьабула доб, дой йикӀула лебала сахӀабие, радияллагьу гӀангьа. Сияралъул тӀухьдузда хъвалеб буго, доб гъамас бихьараб махалъ, анкьго моцӀида жани жий хвезе йигеб гьеб заманиялда жани гьимичӀеб ФатӀимат гьеб къоялъ гьиманила, гьеб жиндир къаркъала бахчулеб къо гьеб букӀиялъ. Гьел ккола бихьинал, гьел ккола руччаби. Амма нилъер, хӀакъикъаталда абула, нилъерила, нилъецани гьеб абуларо, дов нилъее диктовать гьабулел гӀадамаз абулаан, инсан маймалахьидаса лъугьанин абун. ХӀакъикъаталда жодор идеология нахъе аниги, доз гӀамал нилъеда жаниб тана. ГӀамал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб.